Ayan gagayem ken kabsat karita gundaway ket nagsubli tayo ditoy family Alejo. Agapanan nata imay tayo in paay dagiti tulong nga naawat iti JCQ online TV channel kalpasan anabuyada datoy naiya padamag tayo iti kalabes nga adda iti ubing analmes nga daytoy ket may sa babae ken innem iti tawen na gagayem ken kabsat ket kalpasan anabuya dagiti followers ken dagiti agbaybuya iti JCQ online TV channel gagayem kirabsat ket adda dagiti kakabsat tayo ana antig iti riknada ken nangipaay iti sangkabasit a tulong nga daytoy gagayem kirabsat ket dakkel a makatulong iti kadaytoy pannakaimansayag daytoy ubing gagayem ken kabsat ket pagyamanan tayo dagiti adda iti orchard or iti Kapwa Orchard Big Island, Hawaii. Mga kaibigan, pagyamanan tayo ni Sir Julio, bueno ni Sir Julio Bilog, kaya ni Sir Efren Tabilin. Manipod iti Kapwa Orchard Big Island, Hawaii. Gagayem ken kabsat ken pagyamanan tayo pa ni Ma'am Susan Ribak Alejo. Mga kaibigan, tasigon ken ni Ma'am Susan ket kap apelyedo datoy nagpapusay isut gapu ng naantig itirik nana nga raytoy mga kaibigan ket nangipaay iti tulong ken dagiti sabalipay nga pagkasapulan iti pamilya Alejo iti barangay Sulkiano Dingras Ilocos Norte kalpasan kakastoy iti napasamak datoy balasang da gagayem ken kabsat ket agyaman ti JCQ online TV channel ken of course diri sa aming agbaybuya iti page tayo gagayem ken kabsat ni Apo Dios iti supsupapak mangipaay iti sukat dagiti naipaay kadakwada mga ka JCQ. Maraming maraming salamat po. Agyaman apo ti impaayo nga tulong kada kami dakkel nga pagyamanan mi deti apo ta adda bat banag na di panagpakpakahasik kanyayo apo ket sapay kumata itultuloy daklat nga tulungan kenti pamilya mi ta awang mutlat di awang kada kami ken sangkatarayan sangkaapuyan kami met dakkel nga yamanem ni apo ata addain pa ayo nga serbi keti panakay kasta iti ubing mi tadimmet in kakaayatan tinapasamak na. So ading awatem datoy sangkabasit nga tulong mi kanyayo. So adapay ti maibagam kadagiti supporters tayo. Ti man lang maibagak apo ket sapay ta dida kami baybayan aging gana nga di malmalpas deti adda nga problema mi itata apo ke pagyamanak no adda man pay maipaayo magtaod ti kaungganyo ni apo Diyos tulatat mang supapak kada kayon ti ado di ka nito makasupsupapak kada kayo. Paekan lang takaasyo apo, dakkel nga yamanan mi apo, ket salamat kami ti kaasyo. Ket sapay apo, tatuloy-tuloy nga tulungan da kami. At kastoy met tinapagting daytoy ubing mi. Isu nga yami lang tagpakpakasik kada kayo apo. Nagkaunggan ta po sa'yo, mga asik kada kami apo.